اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مان آهيان محمد سليمان آريجو اڄ 21 اپريل 2025 جو ڏهاڙو آهي. اڄ اسان جي جيڪا ٽاپڪ آهي تعليم کاتي ۾ ڳوٺ خير محمد آريجا جون شخصيات. Inam Ali Pathan, H S T, Asad Ullah Arijo عرف Farooq, H S T, Amir Bakhsh Pathan, H S T, Anees Ali Pathan, P S T, Amjad Ali Memon, P S T, Ahmed Bakhsh Dahar Arijo, P S T, Ayaz Ali Lohar, P S T, Ahmed Bakhsh Nano Ahmed Arijo, P S T, Asad Ullah Sufi Arijo, P S T, Akram Ali Koharo, P S T, Afzal Ali Kumbhar, Pian, Irshad Ali Memon, Pian, Imdad Ali Kalhoro, Pian, Amjad Ali Shah, Mali, Allah Bakhsh Allan Arijo, Pian, Akhtar Ali Koharo, S S T, Ayaz Ali Memon, S S T, Allahdad Kalhoro, P S T, Ehsan Ali Shah, P S T, Ishfaq Ali Shah, P S T, Imam Bakhsh Kori, Azhar Ali Shah, P S T, Asad Ullah Koharo, P S T, Asghar Ali Channo, P S T, Aslam Ali Sehro, Ahmed Shah عرف Juman Shah, P S T, Aftab Ahmed Koharo, S S T, Asif Ali Arijo, P S T, Adam Arijo, Pian, Barkat Ali Shah, P S T, Wadero Barkat Ali Arijo, P S T, Barkat Ali Memon, P S T, Taufiq Ali Arijo, J S T, Piral Arijo, Borchi, P S T, Panah Shah, P S T, Pir Muhammad Shah, P S T, Pir Muhammad Shah, Sani, Pian, Hizb Ullah Pathan, H S T, Hizb Ullah Shah, P S T, Habib Ullah Pathan, P S T, Habib ur Rehman Pathan, P S T, Hakim Ali Pathan, lab assistant, Hubdar Ali Garhiyai, Arijo, Pian, Hubdar Ali Jogi, watchman, Hizb Ullah Koharo, P S T, Khadim Hussain Mangrio, H S T, Khalil Ahmed Bhatti, P S T, Wadero Khadim Hussain Arijo, Pian, Khaliq Rehman Arijo, Pian, Dur Muhammad Pathan, professor Zulfiqar Ali Jokhio, P S T, Zakir Hussain Channo, P S T, Rab Nawaz Kalhoro, P S T, Riaz Ali Jokhio, P S T, Rahim Bakhsh Arijo, P S T, Rafiq Ahmed Arijo, clerk, Mulla Rahim Bakhsh Arijo, clerk, Rashid Ali Arijo, Pian, Zubair Ahmed Memon, assistant professor, Zahid Ali Pathan, clerk, Zahid Ali Arijo, Pian, Sikandar Ali Mangrio, S S T, Sajjad Ali Shah, P S T, Sikandar Ali Garhiyai, Arijo, P S T, Saeed Ahmed Koharo, P S T, Sikandar Ali Memon, P S T, Sartaj Ali Koharo, P S T, Salar Ali Arijo, P S T, Siraj Ahmed Shaikh, P S T, Sajjad Ali Khokhar, P S T, Sardar Ali Shah, P S T, Sikandar Ali Pathan, P S T, Sajjad Ali Jokhio, clerk, Sachal Shah, clerk, Sajid Hussain Shah, Pian, Sikandar Ali Kumbhar, P S T, Saleem Dhotar Arijo, P S T, Sikandar Ali Memon, Pian, Sajid Rehman Sehro, Qalandarabad, Sikandar Ali Arijo, Sunny صاحب جو والد، P S T, Shafiq Ahmed Arijo, S S T, Sher Muhammad Pathan, P S T, Shaman Ali Jokhio, P S T, Shafqat Hussain Shah, P S T, Shafi Muhammad Arijo, P S T, Shabbir Ali Shah, P S T, Safdar Ali Arijo, P S T, Sahib Khan Channo, Sadiq Khan Dahar, Pian, Safdar Ali Shah, P S T, Zameer Hussain Pathan, Zameer Hussain Bhatti, P S T, Tariq Ali Shah, P S T, Wadero Tariq Ali Arijo, Pian, Zafar Ali Shah, P S T, Ali Shah, P S T, Ali Dino Memon, P S T, Abdul Bari Khokhar, P S T, Abdul Ghafoor Shah, P S T, Abdul Fattah Shah, P S T, Abdul Qadir Kalhoro, P S T, Abdul Qadir Arijo, P S T, Atiq ur Rehman Koharo, director, Wadero Abdul Hakeem Arijo, clerk, Ata Hussain Arijo, Pian, Abdul Hadi Khokhar, P S T, Abdul Hameed Sehro, Pian, Abdul Latif Khokhar, P S T, Ali Gohar Mangrio, P S T, Inayat Ullah Arijo, S S T, Amir Ali Arijo, Pian, Ali Bahadur Arijo, P S T, Abdul Ghaffar Sehro, electrician, Abdul Karim Kalhoro, Pian, Abid Ali Dahar, Qalandarabad, Abdul Wahid Shah, P S T, Abdullah Arijo, professor, Ghulam Murtaza Mangrio, S S T, Ghulam Murtaza Memon, P S T, Ghulam Mustafa Memon, P S T, Ghulam Murtaza Shah, P S T, Ghulam Mujtaba Shah, P S T, Ghulam Mujtaba Bhatti, O T, Ghulam Murtaza Shaikh, lecturer, Ghulam Shabbir Mangrio, peon, Ghulam Hussain Shangani Arijo, watchman, Ghulam Mustafa Shah, P S T, Ghulam Haider Shaikh, watchman, Faqir Ali Shah, P S T, Farhan Ali Mangi, S S, Fazal Ullah Koharo, P S T, Kazim Nisar Shah, lab assistant, Karam Ali Shah, P S T, Koral Shah, P S T, Gul Muhammad Pathan, P S T, Gada Hussain Shah, D E O, Liaquat Ali Shah, P S T, Mumtaz Ali Pathan, H S T, Muhammad Ali Arijo, H S T, doctor Muhammad Bakhsh Shaikh, H S T, Muzaffar Ali Pathan, H S T, Munawar Ali Kalhoro, P S T, Mumtaz Ali Memon, P S T, Munawar Ali Mangrio, P S T, Mansoor Ali Arijo, P S T, وڏيرو Mazhar Ali Arijo, P S T, Munawar Ali Shah, P S T, Muhammad Suleman Arijo, P S T, Muhammad Urs Memon, P S T, Mujeeb ur Rehman Pathan, P S T, Muhammad Achar Arijo, lecturer, Majid Ali Arijo, lecturer, Muhammad Musa Arijo, professor, Mohsin Ali Pathan, clerk, Munir Hussain Lohar, peon, Mashuq Ali Memon, peon, وڏيرو Muhammad Umar Arijo, P S T, Muhammad Arijo عرف سائين نالي مٺو آريجو، professor, Muhammad Musa Burdo, P S T, Munir Solangi, H S T, Muhammad Pariyal Arijo, P S T, Muhammad Nawaz Khokhar, P S T, Muhammad Mithal Arijo, P S T, وڏيرو Muhammad Murad Arijo, P S T, وڏيرو Muhammad Hayat Arijo, P S T, Muhammad Juman Arijo, P S T, Muhammad Mithal Arijo, peon, Nisar Ali Pathan, P S T, Niaz Hussain Arijo, professor, Nazim Nisar Hussain Shah, lecturer, Nisar Ali Chali Arijo, peon, Niaz Hussain Arijo, professor, Waseem Ali Mangrio, P S T, Wahid Bakhsh Arijo, P S T, Wazir Ali Arijo, P S T, Wajid Ali Arijo, peon, Hidayat Ullah Shah, P S T, جزاڪ الله.